Tere hommikust kõigile minu poolt. Mina siis olen Tairi Rõõm ja räägin teile järgneva umbes poole tunni jooksul majanduslikust ebavõrdsusest. Aga enne kui ma oma ettekannet alustan, ma küsiks teie käest, et kas te praegu olete jälginud uudiseid, seda, mis toimub Ameerika Ühendriikides? Eile, täna. Et mina hommikul päris pikalt scrollisin Facebooki ja Facebook on huvitavam kui kunagi varem, ma ütleks. Et seal on seda reaalajas infot selle kohta, kuidas Ameerikas inimesed on tänavatel ja kuidas nad protestivad ja mulle tundub, et need protestid on praegu ulatuslikumad ja rahvarohkemad kui varasemalt. Et äkki see toob kaasa seal mingisuguse murrangu. Ja nende jaoks, kes võib-olla ei ole nüüd viimastel päevadel uudiseid lugenud, et miks on inimesed tänavatel, sellepärast, et USA immigratsiooniamet tappis naise, kes on 3 lapse ema, Ameerika kodanik, kes sisuliselt lihtsalt oli valel hetkel vales kohas. Ja see, et mis Ameerikas toimub, see, kuidas seal just nimelt immigratsiooniamet praegu toimetab, mis väga meenutab Natsi-Saksamaad enne teist maailmasõda, see on päris hirmutav. Miks ma seda siin räägin? Sellepärast, et minu meelest see, mis Ameerikas on viimasel ajal toimunud, näitab meile, kui habras on demokraatia. Ameerika on olnud ju demokraatia lipulaev. Ja see, et kuidas seal see kõik on lagunenud väga kiiresti, see on hirmutav. Ning ma arvan, et see ehk annab ju ka aru saama või et miks me siin oleme. Miks teie siin olete, miks te vaatamata sellele kõvale lumesajule ja kehvadele teedele olete siia kohal olnud ja olete valmis siin arutlema. Et demokraatia on habras ja ükskõik mis viisil demokraatia toetamine on minu arust väga oluline. Ja miks ma selle Ameerika näite siia veel alustuseks tõin? Inimesed on ju praegu tänavatel ka Iraanis. Inimesed olid tänavatel Bulgaarias. Demokraatia teeb vähikäiku igal pool maailmas praegu. Aga Ameerika puhul, et ma arvan, et see juurpõhjus, miks seal demokraatia teeb vähikäiku, on väga suur majanduslik ebavõrdsus. See sisuliselt on viinud selleni, et seal ei ole enam täiemahulist demokraatiat, vaid seda riiki juba poliitiliselt juhivad oligarhid. Ja väga loodan, et nüüd, kui inimesed on tänavatel ja Ameerika hakkab üles ärkama, et see siis ka tagasi pöördub või vähemalt siis immigratsiooniameti tegevus peatatakse seal. Aga veel teisest nurgast seda sama asja vaadates, et kui ka nüüd immigratsiooniameti tegevus peatatakse, kui Trumpi tegevust ohjeldatakse, et pikemas vaates siiski nad suudavad oma probleemid lahendada ja saada tagasi jälle demokraatia rajale, kui nad suudavad ära lahendada selle juurpõhjuse, ehk kui nad adresseerivad majanduslikku ebavõrdsust. Nii et see on see, miks see teema on oluline. See on oluline demokraatia jaoks. Ja see on nüüd Ameerika suur ja võimas teisel pool ookeani. Meil siin väikeses Eestis, nagu ma teile näitan, tegelikult olukord on majanduslikku ebavõrdsust silmas pidades parem mitmeski mõttes kui Ameerika Ühendriikides, aga see ei tähenda, et selle teemaga ei peaks tegelema. Nii et sissejuhatuseks siis nii palju. Ja nüüd siis, millest ma räägin? Ma kõigepealt natukene räägin lahti mõisteid ja siis seda raami või tausta, et majanduslik ebavõrdsus, mida see endast kujutab ja kuidas see mõjutab majanduse arengut ja seeläbi heaolu. Siis räägin lühidalt ebavõrdsuse mõõtmisest ning seejärel kirjeldan, milline on majandusliku ebavõrdsusega seoses olukord Eestis, võrdlen teiste riikidega, näitan mõnesid viimase aja trende. Aga alustades mõistetest. Ebavõrdsus on olukord, kus ei olda võrdsed. Eelkõige staatuse, õiguste ja võimaluste osas. See on Oxford Dictionary põhine definitsioon. Ning ebavõrdsusel on palju eri tahke. Me võime rääkida õigustepõhisest või legalistlikust ebavõrdsusest. See siis tähendab seda, et inimesed ei ole võrdsed seaduste ees ja inimesed ei ole võrdsed selles mõttes, et neil on võimalus teostada poliitilist võimu. Me võime rääkida ka keskkonna ja kliimaalasest ebavõrdsusest. No sinna alla läheb kõik kliima ja keskkonnaga seonduv. Kas või juba see, et kõigil peaks olema võrdne õigus hingata puhast õhku, eks ole.
aga millele mina keskendun, on majanduslik ebavõrdsus ja selle võib siis laias laastus ka jagada kaheks. Ühelt poolt võimaluste ebavõrdsus ja teiselt poolt tulemite ebavõrdsus. Ja tulemite ebavõrdsus on siis ebavõrdsus kas siis sissetulekutes või varades või tarbimises. See on rahas mõõdetav. Ja seetõttu ma arvan, kuna siin on suhteliselt lihtne võrrelda, et milline see ebavõrdsuse tase on. See on ka see, millele võib-olla kõige rohkem tähelepanu pööratakse või millest kõige rohkem räägitakse. Aga kui me vaatame, et mis mõjutab majanduse arengut ja läbi selle heaolu pikas perspektiivis, siis see on ikkagi pigem võimaluste ebavõrdsus. Ja kui me räägime võimaluste ebavõrdsusest, siis siin alustuseks kõige olulisem on see, et kõigil oleks elus võrdne stardipositsioon. Et kõigil oleks sõltumata nende taustast, sõltumata nende soolisest suundumusest, sõltumata nende soost, rahvusest, rassist ja nii edasi. Võrdsed võimalused turvalisele lapsepõlvele, hea hariduse omandamisele. Et see on nagu kõige alus. Aga sealt edasi, et kui me räägime just võimaluste ebavõrdsusest nii-öelda majanduslikus võtmes, siis väga oluline on ka see, et oleks kõigil võrdsed võimalused majandusliku tulu teenimiseks. Ja siin on siis ka, ütleme nüüd võtmesõnadeks see, et kas kõigil on võrdsed võimalused kandideerida töökohtadele, et ei eksisteeri mingit nepotismi või korruptsiooni, mis seda takistab. Aga ka, et kas kõigil on võrdsed võimalused ettevõtlusega alustamiseks, ettevõtlustulu teenimiseks. Ja siin on siis oluline, et õiguslik keskkond ettevõtete ja eraomandi jaoks toimiks. Et siin on oluline, et ettevõtte alustamine oleks lihtne ja ei oleks kulukas. Aga siin on ehk kõige olulisem see, et siis oleks ka võimalik seda ettevõtlust arendada, ettevõttelt tulu teenida, et ei oleks korruptsiooni, mingisuguseid mafialaadseid organisatsioone ja nii edasi. Et kõik see koos on siis oluline, kui me räägime võimaluste ebavõrdsusest. Ja viimaks siis ligipääs tervishoiule. Et kui midagi tervisega juhtub või kui kellelgi on puue, et tal oleks tegelikult samamoodi võimalus oma, ütleme, ühiskonnaelus osaleda. Nii et need on siis need võimaluste ebavõrdsuse aspektid, mis on olulised ja ütleme majanduse arengu seisukohalt ja heaolu seisukohalt, ma arvan, olulisemad kui siis ebavõrdsus tulemites. Aga kuna mu aeg on piiratud, siis ma jõuan teile tegelikult lahti rääkida siit ainult paar aspekti, ehk siis ma räägin sissetulekute ebavõrdsusest, varalisest ebavõrdsusest Eesti puhul, et kuidas on Eestis seis võrreldes teiste riikidega. Ja mul on tegelikult slaidide lisades ka pandud kirja märksõnu selle võimaluste ebavõrdsuse teema kohta, aga sellest ma kahjuks rääkida ei jõua, et kuna aeg on piiratud. Aga et kui huvi on, siis võite vaadata, et slaididel on tegelikult selle kohta ka ühte-teist. Et kindlasti mitte ammendavalt, aga niimoodi märksõnade vormis. Aga nüüd edasi räägin siis sellest, kuidas ebavõrdsus mõjutab majanduse arengut ja seeläbi heaolu. Et siin on ikkagi võtmekohaks on võimaluste ebavõrdsus. Võimaluste ebavõrdsus pidurdab majanduse arengut pikas vaates kahel põhjusel. Esmalt see pärsib inimestel motivatsiooni oma võimeid välja arendada, haridust omandada ja samamoodi siis ettevõtlusega tegeleda, ettevõtlust arendada. Ja see siis iseenesest juba tekitab, ütleme, majandusarengule piiranguid. Aga teiseks ta ka otseselt takistab võimete väljaarendamist, et kui ikkagi inimestel on see piiratud, siis meil kõik inimesed ühiskonnas ei saa oma teenimispotentsiaali välja arendada ja see siis juba iseenesest avaldab negatiivset mõju majanduskasvule. Aga kui me siit edasi vaatame, et tulemite ebavõrdsus võib majanduse arengut nii pidurdada kui hoogustada. Ja kui siis nüüd näiteks sissetulekute ebavõrdsus või varaline ebavõrdsus kasvab väga suureks, siis see hakkab piirama võimaluste ebavõrdsust ja võib suurendada võimaluste ebavõrdsust. Ja läbi selle siis viib jällegi selleni,
et majanduse areng on pärsitud. Aga teisest küljest liigne ebavõrdsuse piiramine võib ka olla majanduse arengut takistav, sest see pärsib ettevõtlikkust ja innovatsiooni, et kui sissetulekud on kõigil võrdsed, kui varad on kõigil võrdsed, kas meil siis üldse on motivatsiooni seda nii-öelda turu nähtamatut kätt töös hoida või kas siis on piisavalt motivatsiooni, et proovida mingisuguseid uuenduslikke ideid ellu viia tulu teenimise eesmärgil, et see on ka oluline pool ja seda tuleb ka silmas pidada, kui me räägime ebavõrdsuse piiramisest. Ning majanduse areng omakorda on oluline, sest see enamasti viib ka heaolu suurenemiseni, et siin on päris tugev positiivne seos, mida kõrgem on riigi elatustase, seda suurem on enamasti ka heaolu. Aga see seos ei ole lineaarne. Et siin on siis ära toodud joonisel kahe näitaja omavaheline seos. Ühel teljel on inimarengu indeks, mis on siis üks heaolu mõõdik ja teisel on SKP elaniku kohta ostujõu pariteedi alusel. Ja siin need punktid siin joonisel on riigid, erinevad riigid. Ja siis see ühendav joon siin siis, mis on siis pidev joon, see siis peaks näitama, milline see seos on inimarengu indeksi ja SKP elaniku kohta vahel. Ning me näeme siin joonist vaadates, et siin on siis riigid, kus elatustase on väga madal. Ja kui siis see hakkab kasvama, siis heaolu suureneb väga kiiresti, et seos on väga tugev. Aga et mida kõrgemaks elatustase kasvab, seda nõrgemaks see seos muutub ja lõpuks tegelikult, kui me vaatame kõrge sissetulekuga riike, kuhu ka Eesti kuulub, siis see seos on juba väga väike või mõned teadusuuringute hinnangul ka olematu. Ehk siis meil on siin siis kõrge sissetulekuga riikide grupp ja siin juba ei ole näha, et kõrgema sissetulekuga kaasneks ka kõrgem heaolu. Siin hakkavad siis muud tegurid rolli mängima rohkem. Aga siis jah, et see seos, nagu näete, on siis selline kumer, mitte lineaarne. Ja tegelikult see kehtib nii riikide vahelises kui ka riigisisese võrdluses. Et riikide vaheliselt me võrdleme siis riigi keskmist elatustaset, aga kui me vaatame riigi sisse, siis me võrdleme peresid. Ja jällegi, et kui me nüüd ka peresid võrdleme, siis tegelikult on sama, et kui me vaatame peresid, kus sissetulekud on väga väikesed, siis sissetuleku kastub kaasa kiire heaolu kasvu. Aga et mida kõrgemaks see sissetulek muutub, seda vähem siis nagu see sissetuleku kasv heaolu mõjutab. Ja siis jõudes ka mingisuguse tasemeni, kas siis sissetuleku tasemeni, varatasemeni, mis on juba päris kõrge, siis enam seda mõju tegelikult ei olegi. Et samamoodi siis selline kumer seos perede vahel, nagu me näeme ka riikide vahel. Ja sama kehtib tegelikult ka varade puhul siis, et ma olen siin rääkinud ja näidanud teile joonist sissetulekute kohta, aga varade puhul samamoodi, et ütleme ka varatase mõjutab heaolu siis, kui see varatase on päris madal, kui inimestel peaaegu pole vara, kui neil natuke seda tekib, siis heaolu kasvab kiiresti, aga et kui seda vara on juba palju, siis enam mõju ei ole, kui vara tase jätkab kasvamist. Et selline seos siis. Ja siit siis ka tuleneb see, et kui me vaatame arenevaid riike või madala ja keskmise sissetulekuga riike, siis jah, nendel on väga tugev seos sissetuleku ja heaolu vahel. Ehk siis sissetuleku kasvab kaasa kiire heaolu kasvu, aga seda siis mitte ainult selle tõttu, et sissetulek kasvab, vaid läbi teiste kanalite ka. Et kui sissetulekud kasvavad, siis see leevendab piiranguid ka seoses toidu ja toitumisega, eluaseme kvaliteediga, ligipääsuga tervishoiule, haridusega, turvalisusega ja nii edasi. Et see siis kõik tegelikult suurendab heaolu. Aga kui me vaatame kõrge sissetulekuga riike, kelle hulka siis ka Eesti kuulub, siis siin jah, see seos on oluliselt nõrgem ja siin tegelikult teaduskirjanduses ei ole päris üksmeelt. Et on uuringud, mis näitavad, et seos on küll olemas, aga väga nõrk.
Ja on siis ka uuringuid, mis näitavad, et kui me siin näiteks ka sissetuleku taset juba kontrollime, siis täiendav sissetuleku kasv tegelikult enam heaolu ei suurenda. Ja siin siis tegelikult mida võib öelda üldiselt on see, et jah, sissetulek on ikkagi oluline, aga tegelikult kui sissetuleku tase on juba kõrge, siis heaolu sõltub suuremal määral muudest teguritest nagu tervis, sotsiaalne tugi, suhted, vabadus ja kontroll oma elu üle, seesama demokraatia ja nii edasi. Ning nii palju siis taustast ja sellest, miks ebavõrdsus on oluline, kuidas ta heaolu mõjutab. Aga edasi räägin siis Eesti olukorrast võrreldes teiste riikidega. Ja ma näitan teile, et ebavõrdsust iseloomustada, näitan võrdlust Gini koefitsiendi põhiselt. Ja Gini koefitsient on siis enim kasutatud ebavõrdsuse mõõdik. Ta jääb vahemikku 0–100, et mida suurem ta on, seda ebavõrdsemalt on kas siis sissetulekud või varad jaotunud. 0 tähendab täielikku võrdsust, 100 täielikku ebavõrdsust. Ehk siis 100 põhimõtteliselt tähendab seda, et ainult üks pere või väga vähesed pered omavad kogu varariigis. Ja kui me vaatame kõigepealt sissetulekut, siin on toodud netosissetulek ja sissetulek siis sisaldab ka sotsiaaltoetusi, pensione. Ning siin on võrreldud Eestit Euroopa Liidu riikidega. Ja Eesti on siis see roheline tulp, teised riigid on siin sinised tulbad. Ja nagu siin näete selle joonise pealt, siis võrreldes teiste Euroopa Liidu riikidega meie sissetulekute ebavõrdsus on küll selline kõrgemapoolne, aga kindlasti mitte äärmuslikult kõrgne, et me oleme küllaltki lähedal Euroopa Liidu keskmisena. Ning meie sissetuleku Gini on siis umbes 30. Aga samas ütleme niimoodi, et jah, siin Euroopa riikide võrdluses me oleme mõnevõrra üle keskmise, aga Euroopa on kõige võrdsemalt jaotunud sissetulekutega piirkond maailmas. Nii et kui me vaatame globaalselt, siis me võime ikkagi öelda, et Eestis on sissetulekute ebavõrdsus suhteliselt madal. Ja siin on just oluline silmas pidada, et see on siis netosissetulek pärast siirdeid. Ja kui me vaatame trende, et kuidas see sissetulekute ebavõrdsus on meil muutunud viimase pisut enam kui 10 aasta jooksul, siis Eesti on siin see tumedam sinine joon siin. Ja siia on võrdluseks toodud Euroopa Liidu keskmine, see on roheline joon, ning siis Läti, Leedu, Soome, Rootsi ehk naaberriigid. Ja nagu te näete, siis meil on sellise viimaste aastate trendina sissetulekute ebavõrdsus pigem alanenud. Rohkem kui Lätis ja Leedus. Ja kui meie oleme jõudnud nüüd lähedale Euroopa Liidu keskmisele tasemele, siis Lätis ja Leedus on see siiski veel jäänud mõnevõrra kõrgemaks kui meil. Ja jah, et siin on mitmeid põhjusi, miks ta meil on vähenenud, aga et sellest ma kahjuks rääkida ei jõua. Aga jah, Skandinaavia riikides üldiselt on siis sissetulekute ebavõrdsus Balti riikide tasemest madalam. Nüüd räägin edasi varalisest ebavõrdsusest ja siin ma natukene räägin tausta ka. Et kui me vaatame varalist ebavõrdsust, et keegi korraldajatest küsis mul, et kas ma võiksin rääkida sellest, et miks siis ebavõrdsus riigiti nii erinevaks kujuneb. Miks ta võib olla nii erinev riigiti näiteks sissetulekute osas, aga siis eriti varade osas. Ja kui siin nüüd vaadata, et mis siis nagu need põhjused on, siis tegelikult ikkagi see, mis tingib seda erinevust, on see, et millised on riigi institutsioonid, et milline on õiguslik raamistik, kuidas siis ikkagi maksud on või maksusüsteem on millised on sotsiaaltoetused ja nii edasi. Et see ikkagi väga suurel määral mõjutab. Aga üldine seaduspära, kui me vaatame varalist ebavõrdsust,
on see, et varaline ebavõrdsus sellistel stabiilse majanduskasvuga perioodidel kipub turumajandustes tasapisi kasvama, et seal on kasvav trend. Ja see on justkui nagu selline üldine majandusseadus. Nii lihtsalt on. Kui meil on turumajandusega tegemist ja kui seda mingil moel ei piirata, kui näiteks pole kehtestatud pärandimakse või kui näiteks ei maksustata rikkaid oluliselt rohkem kui vaesemaid, siis see nii on. Ja selle kohta tegelikult siis põhjaliku analüüsi on kirjutanud Thomas Piketty, Prantsuse majandusteadlane. Ta on avaldanud selle kohta ka raamatu 21. sajandi kapital või kapital 21. sajandil. Ning jah, et kui me ka vaatame, et kuidas see siis on, et kui meil tegelikult on sellised riigid, kus väga siis seda turumajanduse toimimist ei piirata, Ameerika Ühendriigid on ka hea näide, siis ebavõrdsus tasapisi suureneb ajas. Ning kui me vaatame, mis seda võib vähendada, siis tegelikult seda saavad vähendada suured majanduslikud kataklüsmid, nagu revolutsioonid, sõjad, looduskatastroofid. Need toovad siis ebavõrdsuse alla. Ja eelmisel sajandil vaatate selle lääneriike, arenenud riike, et 20. sajandi algul oli varanduslik ebavõrdsus lääneriikides kõrge. Ja siis tuli selline päris pikk periood, kus olid väga ulatuslikud revolutsioonid, sõjad mitme aastakümne jooksul. Ja tegelikult see vähendas varanduslikku ebavõrdsust. Ehk siis teise maailmasõja järgselt oli varanduslik ebavõrdsus palju madalam kui sajandi algul. Ning siis ka paljud riigid tegid reforme, mis soodustasid ka seda ebavõrdsuse madalal hoidmist, reformiti pensionisüsteemi ja nii edasi. Nii et eelmise sajandi keskpaigal siis kõrge sissetulekuga riikides oli ebavõrdsus madal, millal see hakkas kasvama alates 80. aastatest, kui siis paljud riigid viisid läbi reforme, et liberaliseerida oma majandust. Ja sellest saadik siis tegelikult ikkagi on ta tasapisi ülespoole tiksunud ja eriti siis just nimelt Ameerika Ühendriikides. Ning varaline ebavõrdsus on siis enamasti suur ning see ületab oluliselt sissetulekute ebavõrdsust. Ning mida võib veel välja tuua, et kui üldiselt siis on see seos, et mida suurem on sissetulekute ebavõrdsus, seda suurem kipub olema ka varanduslik ebavõrdsus, siis tegelikult alati ei pruugi see nii olla. Ja selle kohta see võib siis näiteks tuua Skandinaavia riigid, kus sissetulekute ebavõrdsus on üks madalamaid maailmas, aga varaline ebavõrdsus on küllaltki kõrge. Näiteks Rootsis 89, Taanis on ka üle 80, need on kinid siis. Ning jah, et kuna siin Ameerika Ühendriikidest kohe alguses juttu oli, siis seal on ka siiski kõrge ja viimastel aastatel ka kiiresti kasvav. Et võimalik, et kuna seal on siis aktsiaturud kõvasti üles läinud, siis võimalik, et ta praeguseks on isegi Ameerikas juba üle 90. Ja ma tuletan meelde, et see on ikkagi juba päris lähedal täielikul ebavõrdsusel, eks ole. Täielik ebavõrdsus on 100. Ja kui me oleme 90 peal, siis võite ise mõelda. Nii, aga lähme siit siis edasi. Rääkides Eestist. Eestis on siis netovara Gini umbes 68-69 viimastel andmetel. Ja sellega me oleme jälle mõnevõrra üle euroala riikide keskmise, aga mitte palju. Et siin ei ole neid andmeid, ei ole nüüd harmoniseeritult kõigi Euroopa Liidu riikide kohta. Need on olemas euroala riikide kohta pluss veel paar riiki. Nii et me saame siin niimoodi võrrelda. Aga jah, et jällegi Eesti puhul pisut üle euroala riikide keskmise, aga suhteliselt siiski keskmise lähedal. Ja jällegi ka varalist ebavõrdsust silmas pidades meil on olnud viimase pisut enam kui 10 aasta jooksul alanev trend. Meie varaline ebavõrdsus on tasapisi allapoole tiksunud. Mis on tegelikult jällegi väga positiivne, sest ma rääkisin, et üldiselt turumajanduses kipub varaline ebavõrdsus kasvama. Nii, ja siin on teine mõõdik, millega saab varalist ebavõrdsust mõõta. Siin vaadatakse, et kui palju riigi koguvarast kuulub rikkamale 5% peredest. Ja Eestis on see siis peaaegu pool, 45%. Aga jällegi võrreldes teiste riikide, nagu näete euroalas, me oleme seal küll ülemises pooles, aga mitte kõige suurema osakaaluga. Ja see on samamoodi siis see rikkamale 5% leibkondadest kuuluva netovara osakaal on viimase pisut enam kui 10 aasta jooksul ka Eestis tasapisi vähenenud.
ning mis varalist ebavõrdsust mõjutab? Ma ruttu püüan selle teema ka üle käia. Esmalt siis varade struktuur. Et kui me vaatame erinevaid varaklasse, siis see ebavõrdsus on erinev, et kõige suurem ebavõrdsus on, kui me vaatame ettevõtlusvara. Ehk siis ettevõtlusvara on üks kõige suurema või kõige ebavõrdsemalt jaotunud varaklasse. Ja teisest küljest, mis on suhteliselt võrdselt jaotunud, on kodu, peamine elukoht. Ja siis niimoodi ongi põhimõtteliselt, et kui me võrdleme riike omavahel, siis mida suurem on koduomanike osakaal, seda väiksem tavaliselt on ka varaline ebavõrdsus, et seal on selline seos. Ja mis siis nüüd Eesti puhul võib eripärana välja tuua, et kui me Eestit võrdleme teiste euroala riikidega, siis meil on väga suur ettevõtlusvara osakaal varades. Ja kuna ettevõtlusvara on ebavõrdselt jaotunud, siis see tõstab meie ebavõrdsust. Teisest küljest on meil jällegi palju koduomanikke. 85% Eesti peredest omab oma kodu. Ja see siis jällegi mõjub ebavõrdsust alandavalt. Aga see on nii-öelda hetkeseisu iseloomustav pilt. Aga kui me vaatame, mis mõjutab ebavõrdsuse arengut ajas, siis seda mõjutab tugevalt maksusüsteem. Ja siin on siis joonis siis peaks iseloomustama meie maksusüsteemi eripärasid ja see põhineb ühel Centari uuringul ning siin on siis näidatud, milline on meil kapitali maksukoormus, tööjõu maksukoormus ja tarbimise maksukoormus Eestis võrreldes Euroopa Liidu keskmisega. Ja kui nüüd neid tulpi omavahel võrrelda, siis kapital on meil madalalt maksustatud, tööjõud sarnaselt maksustatud Euroopa Liidu keskmisega võrreldes, aga tarbimine päris palju kõrgemalt maksustatud kui Euroopa Liidus üldiselt. Ja kuidas see nüüd siis ebavõrdsust mõjutab? Et üldiselt siis kapitalimaksud on progressiivsed, samas kui tarbimismaksud on regressiivsed. Ja need on kindlasti suhteliselt tundmatud mõisted, mida ma siin kasutan. Need on teil muidugi seal mõistetes lahti selgitatud. Aga mida siis põhimõtteliselt tähendab regressiivne maksusüsteem? See tähendab seda, et madala sissetulekuga peredel on suurem maksukoormus kui kõrge sissetulekuga peredel. Ja kui me vaatame Eesti maksusüsteemi, et meil on kapital madalalt maksustatud, tarbimine kõrgelt maksustatud, tööjõud küll sarnaselt maksustatud Euroopa Liidu keskmisega võrreldes, aga erinevalt väga paljudest Euroopa Liidu riikidest meil ei ole astmelist tulumaksusüsteemi. Siis kõike seda kokkuvõttes me võime öelda, et meie maksusüsteem on suhteliselt regressiivne. Tõenäoliselt üks regressiivsemaid Euroopa Liidus. Ja see siis sisuliselt tegelikult meie maksusüsteem ei täida seda rolli, mida maksusüsteemid väga paljudes lääneriikides täidavad, või just nimelt Euroopa Liidu silmas. Ehk siis ta ei jaota rikkust ümber rikastelt vaestele. Ja selline maksusüsteem siis tegelikult pikas perspektiivis suurendab soodustab varalise ebavõrdsuse suurenemist. Aga siin ma siis võtaks oma jutu kokku. Et ma rääkisin teile või näitasin siis võrreldes teiste riikidega, milline on meil sissetulekute ebavõrdsus Eestis ja milline on varaline ebavõrdsus. Ja et mõlemas osas siis meie ebavõrdsuse tase on mõnevõrra üle euroala keskmise, aga viimastel aastatel on olnud positiivne trend, ehk see siis on tasapisi langenud. Aga see oli siis iseloomustas ebavõrdsus tulemites tegelikult pikas perspektiivis mõjutab majanduse arengut ja heaolu kasvu võimaluste ebavõrdsus. Et see on tegelikult see võtmevaldkond, mida peaks vaatama. Ja aitäh kuulamast!